Martin Urb , fragment peegeldusega . Martin Urbil ja Liisi Vördil oli hiljuti ühisnäitus Tartu Kunstimaja Monumentaalgaleriis . Fragment 5.10 oli näituse nimi . See oli üks nendest töödest , et näitused . Urbile nagu meeldib ja hingelähedane selline nagu fotorealistlik kujutis . aga sellepärast teda ikkagi ilmselgelt köidab see maalikunsti maalilisus . Mul on tunne , et see peegeldus siia maali tuleb ka lihtsalt sellepärast , et peegeldus võimaldab Urbil seda tegelikkust udusemalt kujutada ja siis need asjad , mis nagu ei peegelda , need on juba nagunii fookusest väljas